Jack Big Frame pemirsa, ini mabesnya Om Joko. Oh, banyak sekali. Nah, itu Om Jokonya ada. Mari silakan. Selamat siang, Pak Selamat Joko. siang. Saya pengen ngerti ini kandang Jack Big Frame. Ya, mari. Ini penangkaran dari Jack Big Frame. Saya sendiri yang punya ini. Ada yang mau ditanyakan? Ya Mas, terus terang ini orang bertanya-tanya apa benar ini khusus burung jawara yang dipasang untuk breeder Anda? Ya, betul, ini saya khusus menangkar burung-burung murai batu yang dari kelas jawara atau paling tidak prestasi. Nah, satu lagi Pak, pertanyaan. Kemarin baru hangatnya di Sleman City Hall, Anda memenangi murai batu kelas utama. Tentunya ya, tahu nama burungnya? Itu burung dari sini Messi baru namanya. Salah satu andalan dari markas Jack Big Frame ini. Anda kita bisa mengetahui kandangnya seperti apa yang ada? Salah satunya? Boleh, mari. Oh, pemirsa ini. Kandang-kandang penangkaran salah satu kandang penangkaran saya ini yang. Oh, ini ada Hano 7, NGS 37, The Red. Ini semua pernah prestasi semua. Ya. Jantan atau betina itu, Pak? Ini jantan ini. Oh, jantannya. Oh, iya. Kita terangkan bahwasanya ada jumlah berapa kandang, Pak? Kandang di sini ada 25 kandang. Kebetulan ini ada yang mabung, jadi yang masuk sekitar 20 pasang induan. 20 pasang induan, semuanya burung jawara ya? Semuanya ada 2 pasang yang bukan jawara tapi ekor panjang. Oh, ekor panjang. Yang lain itu semua burung prestasi. Oh, gitu. Satu pertanyaan, Pak. Kira-kira anakan-anakan yang di sebelah sana tadi, kicau mane yang lain sudah bisa membeli atau gimana? Sudah, itu banyak dari teman-teman kicau mania yang beli anakan di sini, banyak juga yang prestasi. Terutama dari anak Hano, anak NGS sama anak The Red ini banyak yang udah dipiara teman kicau mania dan rata-rata prestasi. Oh, nggih. Oh ya Pak, sementara gitu dulu, nanti kita sambung lagi untuk selanjutnya. Ya, terima kasih.